Ярыkem, әлбәттә. Хәерле көннәр. Наша пресс-конференция посвящена презентации новых изданий Центра искусствоведения Института языка и литературы и искусства имени Галимджана Ибрагимова Академии наук Республики Татарстан. Безнең матбугат конференциясе ике дәүләт телендә барачак. Без Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының сәнгать белеме үзәгенең яңа басмаларын тәкъдим итүгә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Солтанова Рауза Рифкать кызы, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының сәнгать белеме үзәге мөдире, сәнгать белеме докторы Герасимова Наталья Владимировна, институтның сәнгать белеме үзәге фәнни хезмәткәре, сәнгать белеме кандидаты Юнусова Гүзәл Файзрахман кызы, институтның сәнгать белеме үзәге фәнни хезмәткәре Петрова Луиза Раниф кызы, институтның сәнгать белеме үзәге фәнни хезмәткәре. Роза Рифкатовна, беренче сорау сезгә. Сөйләп китсәгез иде, менә соңгы араларда нинди басмалар чыкты сезнең үзәк әзерләгән? Хәерле көн. Сезне күрүемә бик шатмын. Благодарим Татмедиа Татар-Информ за проявленный интерес к нашей деятельности. Многие из вас хорошо знакомы с нашими изданиями. Мы давно и активно сотрудничаем и с Милешей Галиуллиной, корреспондентом газеты «Мәдәни җомга», Ольгой Ивановичем из газеты «Казанские ведомости», с Ольгой Юхновской из газеты «Вечерняя Казань», с Ольгой Стрельниковой из газеты «Республика Татарстан», а также журналами «Казань» и «Идель». Хочется надеяться на продолжение многолетнего сотрудничества с Расихой Фаизовой, редактора журнала «Магариф». Мы постоянно ощущаем внимание и со стороны телевидения и радио, искусствоведы, частые гости и на каналах ТНВ, ГТРК Татарстан и эфир. Центр искусствоведения Института языка, литературы и искусства имени Галимджана Ибрагимова Академии наук Республики Татарстан имеет богатую историю. Отдел искусства был создан в 1968 году на базе сектора фольклора Института языка, литературы, истории. Тогда так назывался институт. С этого времени началось планомерное изучение изобразительно-декоративно-прикладного искусства, театрального искусства и музыкальной культуры. С первых дней существования в отделе работал Фат Хасанович Валеев, один из основоположников татарского искусствоведения, первый доктор искусствоведения Поволжья. Долгие годы плодотворно работали в отделе искусствоведа Дина Валеева, Гузель Валеева-Сулейманова. Области театроведения такие известные деятели искусств Ильтани Ильялова, Хасан Губайдуллин, Ханус Махмутов, Дания Гимранова, Галия Арсланов и другие. В области музыковедения Махмуд Никбетзянов, Земфира Сайдашева, Ильгиз Кадыров, Роза Исакова Бамба и Геннадий Макаров и другие. Как дань уважения старшему поколению ученых мы начали издавать серию каталогов искусствоведа Татарстана. Вы сможете познакомиться с некоторыми из них. Первый каталог мы посвятили Галине Аркадьевне Могильниковой, первому директору картинной галереи в городе Казани, второй каталог Дины Каримовны Валеевой и театроведу, третий каталог мы посвятили Дане Ахатовне Гимрановой. Они проработали в нашем институте более 40 лет. Мы сегодня продолжаем традиции, заложенные нашими корифеями. В центре выработана новая научная концепция, базирующаяся на методе комплексного историко-искусствоведческого анализа. Мы расширили поле нашей деятельности. Визуальное искусство мы дополнили фотоискусством. Из зрелищных новым направлением является хореография. В центре работают ведущие искусствоведы республики, один доктор наук, 5 кандидатов наук. Многих из них вы знаете по публикациям, выступлениям в средствах массовой информации. Это и Екатерина Ключевская, Ольга Улемнова, Галина Турзакова, Людмила Шкляева, музыковеды Гузель Юнусова, Гульназ Гелемьянова, театроведа Айгуль Салихова, Елена Шевченко. Сотрудники центра ведут большую научно-исследовательскую работу и активно участвуют в художественной и культурной жизни не только республики, но и за ее пределами.
В 2023 году были реализованы интересные проекты по программе «Национальная идентичность татарского народа», по развитию языков народов Татарстана. Центром искусствоведения были организованы такие научные форумы, как «Искусствоведческое чтение по актуальным проблемам скульптуры Татарстана», посвященные 120-летию Садрия Ахуна. Мы провели вторую международную научную конференцию «Опыт сохранения и развития традиционной культуры в современном мире», посвящая народным художественным промыслам. Некоторые из вас освещали эти мероприятия в средствах массовой информации. Последние годы в Центре изданы книги, посвященные разным аспектам изобразительного, декоративно-прикладного искусства, театра, музыки и хореографии. Начали издавать тома из серии «История искусства Татарстана». Монография Дины Каримовны Валеевой «Средневековое искусство болгар-татар» – это итог многолетних исследований автора. Ею выявлены исторические особенности, закономерности развития художественной культуры, искусства ранних булгар и Волжской Булгарии, волжских булгар периода Золотой Орды и Казанского ханства. В настоящей книге использованы материалы двух ранее вышедших монографий Дины Каримовны. Раздел об искусстве периода Казанского ханства публикуется впервые. Автор своей книги особое внимание уделяет в своем исследовании проблемам преемственности в болгарском искусстве, определяет роль степной, кочевнической, оседлой городской культуры сложения искусства, выявляет своеобразие этого искусства. Все это позволило автору показать уникальность также золотоордынского искусства, созданного преимущественно местным коренным населением. Много нового можно найти в разделах книги о видах, происхождении, семантике булгаро-татарских орнаментов, о роли культур Востока и арабской каллиграфии в болгарском искусстве. В разделе об искусстве Казанского ханства предметом исследования стали сохранившиеся музейные коллекции, а также материалы археологических исследований последних десятилетий. Это ювелирные изделия из золота и серебра, детали одежды, глиняные посуды и кожаные изделия. Интересно рассуждение автора об искусстве каллиграфии, орнаментики эпиграфических памятников, свидетельствующих о высоком профессионализме ремесленников. Вторая книга Кривошеевой Татьяны Николаевны Хисамовой, Дины Диасовны, бывших наших аспирантов, кандидатов в искусствоведение, «Скульптура Татарстана», вышла в свет в 2022 году также в татарском книжном издательстве. Здесь впервые развитие скульптуры показано на широком хронологическом диапазоне, что позволило авторам нащупать истоки этого вида искусства средневековых предков татар и проследить дальнейшее его развитие вплоть до современности. В первой части книги «Скульптура Татарстана. Истоки становления и продолжения традиции», написана Татьяной Николаевной Кривошеевой, предложена здесь периодизация истории развития этого вида искусства, что соответствует общей периодизации истории татарского народа и Татарстана. Автор смог раскрыть синтез европейских и традиционных элементов в скульптуре XX века, показать сочетание инновационных и традиционных элементов современной пластики. На мой взгляд, заслугой автора является то, что она впервые творчески применила теорию формального изобразительного языка, тюркская миниатюра, на произведение скульптуры. Второй раздел монографии – это исследование Дины Диасовны Хисамовой, посвящено раскрытию специфики развития монументальной скульптуры Татарстана на фоне широкой панорамы монументальной пластики, отечественной пластики. В становлении этого вида искусства автор подчеркивает огромную роль скульптурного отделения Казанской художественной школы, выявляет тенденции развития этого вида искусства 1940-е, 50-е, 60-е, 80-е годы. И, конечно, большое внимание уделяется анализу состояния, современного состояния монументальной скульптуры в республике. Приложение к этому изданию приложение дана информация о скульпторах, когда-либо работавших и работающих сегодня в республике. Ряд изданий Центра искусствоведения
связан с нашей экспедиционной деятельностью. С 2003 года мы регулярно выезжаем в разные регионы в составе комплексной экспедиции института. В следующих вот двух книгах авторами широко использованы собственные наблюдения, материалы, собранные в ходе экспедиции «Места компактного проживания татар». В книге «Художественный текстиль интерьера татарского дома» рассмотрены виды текстильных изделий, выполненных в различных техниках: ткачество, вышивка, вязание, кружеплетение, лоскутное шитье. Здесь мы с Людмилой Михайловной акцентируем внимание на региональные особенности и, конечно же, и на терминологию. Монография Людмилы Михайловны Шкляевой «Народное искусство домовой резьбы у татар Среднего Поволжья середины 20-21 века. Семантика и стилевые особенности» раскрывает исторические сложившиеся национальные особенности домовой резьбы казанских татар, кряшин и татар-мишарей. Следующие издания вышли в электронном виде. Это региональные, национальные и локальные особенности оформления экстерьера традиционных домов татар. Состоит из 3 частей. Здесь также обобщены экспедиционные материалы по изучению основных типов жилых домов в городах и селениях Заказания, Поволжья и Урала. Исходя из особенностей планировочной и объемной пространственной структуры, декоративного оформления татарских деревянных и кирпично-деревянных домов, разработаны типовые проекты современных усадеб с привлечением профессиональных архитекторов. У вас в руках фрагменты из каталога, посвященного Заказанию. Мы здесь обследовали селения Арского, Атнинского, Балтасинского, Сакагорского и Кокмарского районов. Можете познакомиться с типовыми проектами, выполненными на материалах изучения Балтасинского и других районов. Во всех каталогах широко представлены аутентичные образцы домов, фронтонов, наличников, ворот и заборов, которые могут быть использованы в проектировании современных домов. Они все представлены на сайте нашего института. Сейчас Залилиева покажет вот дома, уникальные дома, которые имеются только сейчас в нашем институте. Здесь вот представлено село Юлдуз Шадринского района Курганской области. Вы знаете, в прошлом году настигло их несчастье, случился пожар, и вот многие эти дома, к сожалению, сгорели. Они вот у нас сохранились, и можно использовать, конечно, проектирование с учетом этих национальных, региональных особенностей. В рамках года национальных культур и традиций издан каталог, альбом «Татарский костюм. Российский этнографический музей». Этот масштабный проект, он вышел на татарском, русском и английском языках. Это совместный проект с коллективом Российского этнографического музея, одного из крупнейших музеев страны. Авторы – ведущие сотрудники Российского этнографического музея и казанские ученые. Мы знакомим в этом издании с образцами костюмных комплексов второй половины XIX – начала XX века, также и отдельными элементами одежды различных типов головных уборов, так и обуви, украшения. Презентация этого издания состоится 21 марта в Казанском художественном училище имени Николая Ивановича Фишина. Мы вас всех приглашаем на эту презентацию и более подробно расскажем о содержании этого издания. Конечно, вас ждут сюрпризы. Вот вкратце по этому направлению изобразительно-декоративно-прикладного искусства, но коллеги, я думаю, продолжат наши исследования уже по другим направлениям. Спасибо, Рахмат. Наталья Владимировна, скажите, пожалуйста, какие есть исследования в области музейных коллекций, графического искусства? Да, ну вот Роза Ревкатовна уже затронула эту тему, рассказав о таком крупном проекте, да, реализованном совместно с Российским этнографическим музеем. Но, конечно, кроме музеев России, мы изучаем и собственные коллекции художественные, которые есть в нашей республике. Можно? Следующий слайд. В связи с этим вышла монография
моя художественной коллекции в музеях Татарстана. Эта монография посвящена истории формирования коллекции, выявлению особенностей сложившихся собраний. Почему был избран этот период? Дело в том, что именно в 20-е, начале 30-х годов сложилась общероссийская система и музеев в целом, и система концепции формирования музейных фондов. И в данной монографии рассматриваются не только коллекции музеев Казани, которые привлекали внимание ученых и ранее, но и процессы формирования художественных коллекций других музеев республики, там Чистополя, Елабуги, Тетюш и так далее. Кроме того, так как в начале 20-х годов в территорию Казанской губернии входили такие города, как Чебоксары, Космодемьянск, Йошкар-Ола. В этой книге прослежены процессы, как Татарстан влиял на формирование художественных коллекций этих городов, и, соответственно, теперь уже выявлен вклад Татарстана в формирование коллекций других республик Поволжья, Чувашии и Мариэл. Вот. Кроме того, активно изучается и процесс формирования небольших музеев, расположенных в различных регионах Российской Федерации, отражающих татарскую культуру, преимущественно сельских музеев. Проект этот существует только 2-й год, хотя он родился на фоне многолетних экспедиций Татарстана, многолетних экспедиций нашего института. И теперь начинает издаваться серия альбомов, которая посвящена отражению татарской культуры в музеях России, но вот в первую очередь небольших, краевых и сельских. Большое внимание наш институт уделяет и развитию отдельных видов искусства. И значительное вклад в изучение искусства графики сделала наш искусствовед, кандидат искусствоведения Ольга Улемнова. В первую очередь, конечно, привлекает внимание ее монография «Казанская графика 20-30-х годов». Опять же, период выбран не специально, в основном широко известны публике достижения живописи этого периода, например, деятельность Николая Ивановича Фешна. А Ольга Львовна доказывает, что внимание заслуживает и графическое искусство, так как в этот период графика отражала все многообразие видов, жанров, стилей, направлений. В ее развитии определялись тенденции, противоречия российской графики, западноевропейской и так далее. Таким образом, книга, раскрывая развитие графики Татарстана от революции до войны, показывает ее достижения, которые могут служить опорой и традицией для развития современного искусства. Большое внимание искусствовед уделяет и современному развитию графического искусства. Дело в том, что Ольга Улемнова работает в тесном контакте с группой современных художников «Графком». Кроме того, она является членом Творческого союза художников России в Республике Татарстан. И вот в рамках... Является куратором. Да. И в рамках этого сотрудничества она являлась в 2022 году куратором 2 больших графических проектов, которые сопровождались каталогами «Человече» и «Инициация». «Человече» – один из интереснейших современных графических проектов, отражает печатную и уникальную графику. И в этом проекте художники привлекали внимание к человеку как таковому, человеку, существу физическому и социальному. Этот проект отражает человека со всеми его внутренними переживаниями, конфликтами, традициями и так далее. И обратите внимание, даже обложка сделана уникально, здесь сочетаются привычный нам образ витрувианского человека, вот этот шар заставляет нас вспомнить Леонардо да Винчи, и черный квадрат Казимира Малевича, который представляет нам вот это единство человека биологического и духовного. Таким образом, проект раскрывает человека со всеми его достижениями, к которым он пришел к началу 21 века.
Следующий проект «Инициация», уже само название, думаю, говорит вам о том, что здесь художники привлекают внимание к различным обрядам, которые способствуют переходу человека от одного качества к другому. Инициации с древности, да, в основном были полувозрастные, теперь инициации отражают переходы к различным группам. И это тоже уникальный и очень интересный проект, который курировала Ольга Львовна. Предлагаю вам знакомиться на сайте нашего института с этим каталогом. Почему? Мы видим, казалось бы, какие-то такие работы, написанные очень высокохудожественным языком, потому что группа «Графком» очень современная, актуальная. И вот, например, на одной из работ Александра Артамонова мы видим ряд шинелей, которые плотно прижаты друг к другу. Это заставляет нас вспомнить не только о юности художника, да, когда он служил в советской армии, таким образом, как мы говорим, да, армия способствует переходу, инициации от мальчика к мужчине, но и видим стойкость русских вооруженных сил, российских вооруженных сил, извините, что особенно актуально в наши дни. Или мы видим работы Веры Карасевой, где представлены такие процедуры, она обращает свое внимание на христианские праздники, да, мы видим в ее работах такие праздники, как или таинство, как венчание, как крещение, и тоже такой своеобразный обряд перехода из от одного качества к другому. Ну и, наконец, крупный очень проект «Шаляпин в Казани». Он был реализован коллективом нашего отдела, приурочен, естественно, к юбилею Федора Ивановича Шаляпина. Думаю, не стоит рассказывать, почему для нас, жителей Татарстана, важна фигура этого человека. В чем уникальность этого издания и этого проекта, который был реализован нашим институтом? Дело в том, что для этого проекта были собраны работы не только имеющиеся в Казани, а к образу Шаляпина художники Татарстана уделяли активное внимание с середины XX века. Так вот, в этом издании объединены не только все работы, которые были созданы с середины XX века, но и ряд работ, которые были созданы художниками специально к этому проекту, на что вдохновили их искусствоведы нашего института. В иллюстрированном каталоге впервые были созданы все произведения живописи, графики и скульптуры, которые раскрывают образ и разные страницы из жизни Федора Ивановича Шаляпина, и в том числе, конечно, связанные в Казани, которые представлены в музеях, городском пространстве нашего города. И еще раз обращу внимание, что здесь представлены живопись, графика, скульптура и мультимедиа. Спасибо за внимание. Рахмат. Гүзәл Фәйзрахмановна, менә музыкаль битене киң кырлы өлкә, анда фольклорда, профессиональ музыкада бар. Менә бу өлкәдә нинди тикшерүләр, эзләнүләр булды? Сез русча сөйлисезме? Бізде бөлікте екі кіші генә музыка білген кешелер. Икisi ярты ставкада шумшы. Рәсемчеләр, сәнгәчеләр караганда безнең китаплар әзрәк чыкты, ләкин 3 китап тиздән быел тиеш тагын бастырып чыгарырга нәшриятен чыгалар. Үз китаплары турында әйтермен, у нас, конечно, в отделе до нас, до 2 вот этих музыковедов, которых я уже сейчас сказала, работали многие музыковеды. Им в какой-то степени повезло, в каком плане. Они могли сосредоточиться только на одном поле работы, то есть в области фольклористики. Это и Махмуд Нигмедянов, это и Эльмира Каюмова, которая, к сожалению, рано ушла из жизни, это и Наиля Альмеева, которая сейчас работает в Петербурге в Российском институте искусствознания. Нам всем приходится в большей части работать по всем жанрам фольклора, это раз. Во-вторых, по творчеству всем композиторов, это 2. Третье, по всем исполнителям, это 3. И по научным учреждениям, и по архивам. Вот поэтому я хотела начать свою первую презентацию своей книги вот с этого сборника статей, который называется «Мир музыки». Он состоит из нескольких разделов. Вот вопросы музыкального фольклора, литература и музыка, жизнь и творчество композиторов, искусство исполнителей, концертная и театральная жизнь Казани, научные и учебные учреждения, архивы. Состоит из статей, рецензий и определенных архивных документов. В предисловии я говорю о том, на что я, какую цель
цель я ставлю перед собой, когда обращаюсь, создаю какие-то труды. Это прежде всего либо какая-то новая идея, либо обязательно новая информация. Откуда идет новая информация? Либо на основе анализа музыки непосредственного, либо за счет работы, прежде всего, в архиве нашего института, Национального музея и Национального архива Татарстана. Должна сказать, что вот тут есть один раздел, почему я начинаю вот с этой книги, да, и почему все-таки здесь в этот сборник вошли статьи, материалы, которые были уже где-то опубликованы, но дело в том, что не все они находятся в интернете. Даже ваковские работы, которые я сюда включила, если даже бесплатная была публикация, все-таки они в интернете пишут, что заплатив определенную сумму, вы можете познакомиться с этим материалом. Поэтому, чтобы для бесплатного какого-то ознакомления я включила и ряд этих статей. Действительно, на сайте института эта книга тоже есть, с ней можно ознакомиться. Я почему начинаю с этой книги? Потому что мне хотелось бы установить контакты с журналистами, которые здесь присутствуют. Здесь есть раздел, который меня, во всяком случае, с вами объединяет. Это рецензии на концертную театральную жизнь Казани. И в этом плане вот мне хотелось бы какие-то приложения высказать свои. Вот буквально недавно прошел Мирас фестиваль, который мы можем считать юбилейным, потому что 85 лет исполняется Союз композиторов. И я, конечно, смотрю, особо нет никаких рецензий на этот фестиваль. И он меня поразил, когда его действительно надо по самым разным вопросам, проблемам обсуждать. В каком плане? До этого года я сама не могла, с трудом покупала в октябре-ноябре заранее билет на фестиваль «Мирас». В этом году юбилейный год Союза композиторов. Свободно можно было прям подойти перед началом концерта, но любой, даже последний, он обычно считается престижным, пойти на него, заключительный, третий концерт, билеты были. Это первый момент. Второй момент, конечно, удивило то, что второй концерт был посвящен премьерам молодых композиторов Татарстана. И действительно много было свободных мест, это само собой. И они нуждаются прежде всего в обсуждении. Когда я училась в консерватории, была такая традиция. Союз композиторов находился сейчас не там, где на Лобачевском красивый старинный особняк, а он находился, небольшая комната была прямо в зале учебного здания консерватории. И когда проходили премьеры, вот сидели наши педагоги, тоже прозвучало в сочинении, прошел концерт, каждый из них вставал и высказывал по поводу этого впервые прозвучавшего нового произведения. Мы высказывались таким образом по поводу произведений композиторов-студентов. Сейчас вот такого нет. Пока ты отдашь эту рецензию, не дай бог, в Республику Татарстан, из нее так ее обчекрыжит. Тургенев, если бы отдал бы свои сочинения, он бы в жизни не узнал. Я думаю, что никто бы не знал бы этого писателя, если попал бы в Республику Татарстан. Большей частью я, Милюша Хабудина, отдаем звезду Поволжья, потому что там, в принципе, вот как ты написал, так вот и идет. То есть мысли человека не приглаживают, не глядя на цензуру, что там скажут наверху там, и так далее. Вот в этом плане мне хотелось бы, чтобы мы, как только с вами прошел концерт, могли бы обсудить. Сказать о великолепном баритоне Скандере Мустафине – это прекрасный голос. Немножко где-то там сказали о фрагментах оперы Галимовой. Конечно, оперу надо ставить. И есть мои предложения. Я считаю, что, может быть, Министерство культуры пусть разработает грант на постановку произведений. Раз наши молодые композиторы не могут поставить свои произведения, давайте, театр не берет, давайте сделаем грант. Есть грант на создание литературных сочинений, есть грант на создание музыкальных. Давайте пусть будет грант на постановку нового произведения. Ежегодно хотя бы одно-два произведения можно было поставить. Это то, что касается вот этой книги, просто то, что нас может с вами объединить. Где-то, может быть, здесь же, скажем, сразу после концерта, кто хочет, кто может, у кого есть свои мысли, предложения, собраться. Я вот подумаю, может быть, в нашем институте, может быть, очень хороший директор музея Сайдашев сейчас, может быть, там, то есть какую-то площадку, желающие журналисты, вы быстрее напишите, потому что у нас полно своих еще, скажем, задач, которые мы должны решать. А послушайте, задать вопросы исполнителям, композиторам, вот быстро собраться, не так, как прошел год после оперы Кави Сарвар, и мы собрались
собрались в связи с документальным фильмом, предположим, Национальной библиотеки. Очень интересный был разговор. Я жалею, что журналисты, которые были, быстренько ушли. Напрасно. Ну и теперь об этих двух книгах. Конечно, у нас ведутся экспедиции фольклорные ежегодно, по несколько, там минимум 3. И издаются сборники с статьями, подытоживающие вот эту вот экспедиционную деятельность. Но еще все-таки у нас есть Мирасхана, есть архив, который находится в Кремле, и там богатейший архив, поскольку я с ним работала, делала опись произведений, там более 9 тысяч. На основе хотя бы части вот описи я издали, подготовила, издали 2 такие книги, то есть фольклор татар Саратовской области по экспедиции 1963 года. Музыковеды появились в институте, сам институт в 1939 году, а музыковеды деятельность началась в 60-х годах, с начала 60-х. И вот в 1963 году они были всегда комплексны, как и сейчас. То есть входили в эту экспедицию Махмуд Нигмезянов, наш самый величайший фольклорист, этномузыколог, и 5 филологов. То есть вот эта первая книга посвящена материалам этой экспедиции. Почему выбраны саратовские татары, меня как-то спросили. Выбиралась по какому принципу? Есть какие-то записи очень многочисленные. Если всего 5-6, то, конечно, в книге приложен компакт-диск, что там 5-6 издавать. Здесь все-таки 31 запись входит из 196, которые были записаны в этой фольклорной экспедиции. Записан не только Махмуд Нигмедянов, записаны те филологи, которые были. То есть Флора Ахметова, Талгат Галиуллин, он единственный живых остался из членов этой группы, Фатыха Урманчеев, Халида Гатина, у нее ценнейшие заметки на полях, которые она ставила. То есть по ее заметкам, тут в приложении, это 2-я книга у меня, входит материал, связанный с филологическими деятельностью в этой экспедиции. Там ценнейший материал. То есть там можно создавать, у нас нет еще словаря по фольклорной терминологии, диалектных таких слов именно фольклорных. И у нее очень, на полях она очень часто, Халида Гатина писала, вот это слово означает то-то, то-то, скажем. Вот это чумбал, это такой-то инструмент, там старинные какие-то такие. Очень приложил, конечно, не удержался и поставила словарь имен информантов, которые были, потому что эти Сахиб Джамал, Дустем Матурем, все эти очень, конечно, привлекательные имена, и которые, самое главное, я ставила года, в какие года этих рождений, этих информантов. И можем посмотреть, насколько частота, часто использовалось это имя, когда оно появилось, когда впервые, в какие годы больше было распространено, скажем, из таких сведений. И я, конечно, не знаю, сейчас получится или нет. Да, за эту книгу, надо сказать, Махмуду Нигмезянову я успела при жизни еще подарить эту книгу. Он сказал, знаешь, Гузель, не все поймут, что ты сделал, какой труд ты проделала. Но, видимо, все-таки оценили, потому что я подала, там 3 экземпляра надо было отправить на конкурс, российский конкурс научной книги 2018 года. Она стала лауреатом в разделе «Гуманитарная наука». Так что он не совсем, может быть, был прав, все-таки где-то и со стороны тоже оценили. И с материалами музыки татар Саратовской области я выезжала в разные конференции, в том числе была и в Саратове в свое время. Что меня порадовало, что запись, которую я ставила, иногда кажется, историки свое делают, мы свое делаем. Я поставила одну запись и сказала, происхождение оренбургских казаков от татар, вы слышите? А там были очень люди, которые, так скажем, каждое слово проверяют. Действительно, сибирский язык татарский, не татарский, это такой-то, не такой-то, и согласились, потому что музыка, она сразу показала, что там есть. Если есть возможность, я бы, конечно, с удовольствием хотя бы 2 фрагмента поставила из записи музыки саратовских татар. Булам, югмул. Анонсом Тенлыбыз, да, Миким Булта. И, конечно, там, я на то, если удастся показать видео, конечно, он уже обрусевший, великолепный баянист-коллекционер
был. У него уникальная коллекция инструментов. И это было показано на канале «Культуры». Там знаменитый один коллекционер и музыкант к нему заехал и сказал: я с завистью смотрю на ваши инструменты. Если удастся, вот, может, такие 3 фрагмента мы в конце с вами послушаем. Луиза нам расскажет про хореографические, да, исследования в области хореографии. Спасибо. Потом мы послушаем музыку. Добрый день. В Центре искусствоведения изучаются проблемы хореографического искусства, традиционной танцевальной культуры татарского народа и народов Татарстана. ИИЛИ впервые в 2017 году провел международную научно-практическую конференцию «Народный танец и хореографическое искусство. Традиции и современность». Конференция была посвящена 110-летию Гаю Хаджиевичу Тагирову, уникальная личность, еще попозже я его затрону, мы к нему вернемся. И балетмейстер, педагог, который стоял у истоков, наверное, всех витков развития хореографического искусства в 20 веке в Татарстане. Также был опубликован сборник статей, которые освещали проблемы как фольклорного танца, так и образовательных процессов, которые базируются на на танцевальном фольклоре и на народной хореографии. Представляем сегодня 2 сборника Надежды Дмитриевны Мусиной и Дулета Исмагиловича Умерова. Эти 2 издания объединяют то, что авторы – педагоги практики. И на протяжении одна из их профессий – это работа со студентами. И мы видим здесь не только взгляд научного сотрудника, мы видим здесь взгляд педагога, который использует собранный материал в работе. Итак, танцевальный фольклор завятских, арских удмуртов – нематериально-культурное наследие народов Республики Татарстан. Надежда Дмитриевна долгое время преподавала в институте дисциплину запись танца. И вот это, с одной стороны, учебное пособие для студентов, как нужно работать с фольклорным материалом. То есть издание объединяет в себе несколько спектров. И, конечно же, издание интересно будет не только научному миру, но и широкой публике, потому что, и в частности, вот педагогам, руководителям коллективов, потому что фольклор, танцевальный фольклор – это основа как самодеятельного творчества, как репертуара ансамблей народного танца, так и, конечно же, это основа национального балетного спектакля. И вот пример использования танцевального фольклора – это, конечно, наш знаменитый балет «Шароле». Следующее издание – хореографический фольклор астраханских татар как фактор формирования и сохранения культурной идентичности. Это исследование традиционного танца. Автор обращает внимание на влияние быта, обрядовой культуры на пластическую особенность танцевального языка. Умеров на основе экспедиционного материала представил практически также методическое пособие по традиционной культуре астраханских татар. Нужно сказать, что у автора издания свой хореографический коллектив, и мы также видим использование наработок уже в практике. Он ставит хореографию, ставит номера вот на основе как раз своих изысканий. И вот это, конечно, уникальный опыт, когда исследование сделано практикующими преподавателями. Также в этом году у нас готовится, немножечко забегу вперед, с позволения Натальи Рифкатовны, в этом году у нас готовится сборник, следующее издание «Искусствовед Татарии». У нас Роза Рифкатовна уже упомянула, несколько изданий посвящено искусствоведу Татарстана. В этом году мы хотим его посвятить Владимиру Николаевичу Горшкову, балетоведу, автору многочисленных статей, монографий по истории хореографии Республики Татарстан. Знаете наверняка его монографию, посвященную Рудольфу Нуриеву, Нинель Даутовне Илтыевой, солиста татарского балета и, конечно же, история нашего замечательного театра оперы и балета имени Мусы Джалиля. Так, если вкратце, наверное, все.
Надо отметить, что Роза Умир Давлет Исмагилович, он сегодня не только педагог, он является руководителем детского ансамбля собственного коллектива «Мирас». Наследие называется. Рахмет. Роза Рифкатовнадан біз театр турында сұрамасақ дұрыс болмас Енді деп дұрыс ойлаймын. болмас деп ойлаймын, чөнки самый массовый вид искусства, театральное искусство, центр внимания нашего отдела, то есть сейчас уже центра искусствоведения. Я думаю, вот эти книги полезны будут и для тех, кто собирается себя посвятить театру и кто пишет очень активно о театральных процессах, происходящих в нашей республике, не только в татарском, русском, но и детских театрах. Сертугель, не секрет, многие наши издания, они посвящаются актерскому искусству, режиссерскому искусству, и в свое время журналисты тоже очень мало обращали внимание именно на эту составляющую, сценографию, то есть то, что находится в пространстве театра. Это работа художника, по костюмам, художника по свету, и, конечно, это и реквизит, бутафория и так далее. Менің монография сценография татарского театра деп атала, ол театрның бірінші күннен башлап, бүгінгі күнге қадар шушы сәнгатқа бағышланған, аның төп этапларына, бүгінгі күнде сіздің көпләргізге таныш болмаған, театрда бірінші өзінің өзләре беренче юл салучылар, мин инде рәссамнар турында әйтәм, Сабит Яхшыбаев турында, Муртаза Абдуллин турында, Ринат Хибатуллин турында сезнең ишеткәнегез юктыр. Менә алар беренче мәртәбә фәнни безнең багланышка кертелгән. Һәм шулай ук инде безнең декорация һәм шушы сәнгать өлкәсеннән йөз салучылардан беренчеләрдән булган Павел Петрович Беньков, Петр Тихонович Спиранскийлар иҗатына зур урын бирелә. Шулай ук безнең Галиәскәр Камал театрында баш рәссам булып эшләгән Мәгъмүн Сүтүшев һәм Әнәс Тумашевларның иҗатына да бик күп игътибар бирелде. Сүз арай чыгып әйтим инде, быел Әнәс Ибрагимович Тумашевның 100 еллыгы булды һәм бүгенге көндә Хазина галереясендә аның эшләре куелган зур күргәзмәдә аның белән шулай иҗаты белән таныша аласыз. Бу китапның безнең презентациясе конкурс кысаларында театральный роман дигән театрга багышланган әдәбиятка театр турындагы әдәбиятка багышланган шундый зур Россия күләмендә конкурс бара. 2 елга бер үткәрелә. 20-нче елда мин шул конкурста катнаштым. Аның презентациясе Мәскәүдә булган иде. Бу китапны сез ала аласыз һәм таныша аласыз. Галиәскәр Камал театрында бар. Монда беренче мәртәбә мин архив документларына игътибар итәм. Шуңа күрә дә кушымтада русча һәм татарча безнең татар театрына монда беренчеләрдән булып катнашкан ханымнарның истәлекләре урын алган. Шулай ук беренче тапкыр Гаяз Исхакыйның театр у северных тюрков дип аталган, башта ул төрекчә чыккан булган 26-нчы елда менә аның беренчеләрдән булып русча тәрҗемәсен бирдем. Шулай ук сез бу театр сәнгате уна кагылышлы бик күп архив документлары белән дә таныша аласыз. Икенче китап ул минем школа мастеров дип атала. Ул сценография өлкәсендә безнең педагогика проблемаларына багышланган беренчеләрдән булып, бу 120 Казан художество училищесының 125 еллыгына һәм театр училищесының 100 еллыгына багышлап чыгарган идем. Әйтерсез ни өчен монда икесе дә бергә бирелгән, чөнки заманында сез беләсез 20-нче елларда ул бер система итеп каралган булган, объединенный техникум искусств дип аталган һәм инде театр училищесы белән безнең Казан художественный училищесы бер бинада булган. Инде бу системаны мин шулай ук бүгенге көндә аермыйм. Бер китапта бирдем. Аның тарихы шулай ук милли архив материалларына Татар Галиәскәр Камал исемдәге
Татар дәүләт театры фондларына нигезләнеп, шулай ук Качалов театры дагы архив фондларга, материалларга нигезләнеп язылды. Һәм шул беренче чиратта мин инде шушы ике зур безнең танылган уку йортындагы театр буенча безнең ике зур уку йорты һәм шуларның шушы стеналарда ничек методика фондлары бар һәм шушы фондларда сакланган төрле елларда диплом булып якланган декорацияларның һәм костюмнарның эскизларын бирәм. Шул вакытта бутафория өлкәсендә грим, реквизит һәм башкаларның костюм әзерләү буенча шулай ук нинди кемнәр эшләгән, нинди өлеш керткәннәр алар һәммәсенә дә тәфсилләп анализ ясалган. Бу китапта шулай ук бүгенге көн урын ала, чөнки тарихи Беләсез, тарихыннан Казан художество училищесында Петр Тихонов Спиранский мәктәп ачкан булган. 50нче елларда озак еллар уланда эшләп, безнең танылган рәссамнарның укытучысы булган. Һәм инде алар опера театрында да, безнең башка театрларда да эшләп килделәр. Ул Әнвәр абый Нагаев опера театрында эшләгән, беләсез. Шулай ук Әнәс Тумашевлар һәм башкалар шушы мәктәптә шулай ук укытканнар иде. Бүгенге көндә рәхмәт төшкере менә безнең үзебездә инде бик сирәк безнең театрларда профессия ул сценограф, үзебезнең мәктәп хәзер тернәкләнеп килә. Менә быел икенче чыгарылыш булачак. Аның җитәкчесе Галиәскәр Камал театрының баш рәссаме, Татарстанның халык рәссаме Сергей Геннадьевич Скоморохов. Алар инде бүген үзләренең саулыгына сүзләрен әйттеләр. Алар безнең Казан театрларында, Галиәскәр Камал театрында, Тинчурин театрында, Абдулла Кариев исемендәге театрларда эшләделәр, эшләп киләләр һәм инде Чаллы, мәсәлән, Чаллы театрында шулай ук инде алар безнең төп рәссамнар булып санала. Чөнки периферий театрларында белгәнегезчә, безнең Түбән Кама шәһәрендә генә профессионал рәссамнар бар, ул Булат Насихов һәм Фәридә Мөхәммәтшина. Безнең бу китапларның инде кайберләре белән сез танышлар, кайберләрен бәлкем беренче күргәнсездер. Без безгә игътибарлы булуы өчен рәхмәт белдерәбез һәм инде сезгә бүләк итеп кайберләрен без бирдек. Безнең бүлек ачык. Наш отдел открыт ко всем новшествам, инновациям. Мы издаем наши книги не только на татарском, на русском и стараемся уже издавать. Вы видели историю татарского театра плакатного искусства на 3 языках. Также альбом татарский костюм из коллекции этнографического музея тоже на 3 языках. Мы открыты широкому кругу и зрителей, и читателей. И если у нас уже поклонники, я их назвала в начале нашей конференции. Благодарим всех за активное такое участие в художественном процессе республики. И, конечно, мы ждем от вас вопросов. Рахмат. Зульфия Рахмановна, сначала аннотации, пожалуйста. Мы послушаем сейчас аудио. Сейчас мы послушаем все-таки несколько записей, вроде все-таки дают время. Первая будет песня Хан Казе, она очень известная мелодия, но вот в данном случае это будет, то есть они это очень хорошо поют, еще можно вспомнить, но вот это совершенно другой вариант мелодии, вариант песни, и я хотела, чтобы вы просто ее послушали. Хан Казе. Aşişgin ben kireyim. Bu yüzüfa dibeyteler ben küreyim. Benim buyum zifalık mi kürür bileyim. Nini dertler bilirken turmuşunday. Хан kızı aşişigin ben kireyim.
Bu yıl zifa dibeyteler ben küreyim. Beynim buyum zifalık mi yürübeley. Tormuşunda ninci dertler bulur iki. Ладно, я там слышь, старик, И вторая Суббуендаки. Вот как раз эта песня, когда все услышали, и мы говорили о том, ну, как происхождение оренбургских казаков, от кого, согласились. Я хотела, чтобы мы ее полностью послушали. Там тоже немножечко, буквально один куплет, реакция исполнительницы на вопрос Махмуда Нигмезянова. Там будет небольшая такая реплика, он спрашивает ее об происхождении этой песни, как она реагирует еще. Послушайте. Алимова Джамалияби башкаруында нәрсә кия? Су буйында кыйык. Су буенда кыек, Су буйында ак кыйык. су буенда кыек. Нельзя спрашивать. Әмә. Су буйында ди ак кыйык шулапты балу бикиен. Исрап итмиме тапкан малны ди мал табыбым бикиен. Сайри ди былбылы сайри кыш улыник сайрами ди былбыл кыш. Уң канатыны салып сайри ди минеме кебеке мәңгімі кыш. Улы юлына тузанын ди үзіме күрдіме тузганым. Яш вакытта ди билермедіме гүмеримнен узганым. Яш вакытта ди сизми калдым гүмеримнен узганым. Кайда исең әби? Кайда исең бу кине? Bizden ata-analar şairlap kileydi, bizim ata-analar. Allah'tan öğrene vardı şimdi bizden, bizim balalar kile öğrenip indi şair. Boğaz kiyebi. Ki, Allah saklasın. Allah saklanan mı? Saklanan. Ну и кто знает русскую музыку, то услышали, конечно, здесь вот солдатушки, браво, ребятушки, где же ваши ружья? Поэтому вот когда мы с музыковедами самых разных городов, Москвы прежде всего, потому что организовала консервацию в Саратове русское вот фольклорное общество, пришли к выводу, что вот даже не копаясь в исторических особо данных, что, возможно, оренбургские казаки, а это все-таки с ними связано, происхождение идет от татар. И последнего, сейчас немножечко, если мы посмотрим, это просто саратовский вот баянист, у него уникальная коллекция. Посмотреть его, даже вот этот старостин, который ведет, он говорит, я завидую, у меня самого говорит, великолепная коллекция видео, да, вот сейчас. Такой оригинальный инструмент. У меня есть свой номер русских мелодий, там, конечно, что баяна нет. Идет проигрыш баяна, и я вступаю там, например, такое. Этот модельный сапожок многофункционального применения, как говорят гармонисты, может и музыку играть, и самовар раздувать. Чего только люди не придумают. Я показала только фрагмент, а, конечно, передача была очень интересная. Она показала многие вот его инструменты, уникальные, действительно. Говорю, вот даже вот этот старостник, который известен как инструменталист и коллекционер, он сказал, я с завистью смотрю на ваши инструменты. Это человек Рахматуллин, да, вот он живет в Саратове, и я уж, поскольку в Саратове выступала, саратовской фольклоре, заодно показала этот фрагмент вот его выступления. Ну, он сам из Саратова, Рахматуллин, вот семья Кыше, но он уже немножко такой обрусевший, там это видно, потому как он одежду его и так далее. Но интересная, очень интересная передача сама. «Странности музыканта» называлась она.
И по разным маленьким городам России уникальные вообще вещи были показаны. Спасибо, рахмат. У нас не так много времени осталось, конечно. Сұрауларыңыз бар ма? Есть ли вопросы? Да. Юлай Низаев, Татмедиа Республика агентлыгы, менә безгә тәкъдим ителгән китапларны да бит инде танышып үттек берникадәр. Бик зәвыклы, сыйфатлы фотолар белән баетылган. Һәм инде соравым, менә бу китаплар, басмалар киң җәмәгатьчелек өчен исәпләнгән дип аңлыйбыз бит инде. Һәм инде бу басмаларны мәгариф оешмаларына, китапханәләргә җиткерү менә таратумы беренче ул каралган һәм нинди күләмдә икән, чөнки бит инде ул басма киң җәмәгатьчелеккә менә тарату юллары булмаса, ул китап иштәләрендә дә калуы бик ихтимал була бит инде ул буенча. Һәм инде менә сценография татарского театра дигән һәм инде школа мастеров дигән басмалар буенча ниндидер бәлки факультатив форматындамы яки дәресләрдәме, паралардамы дигәндәй менә театр кадрлар әзерләүдә алар кулланыламы, кулланылачакмы? Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сорауларыгыз өчен. Китаплар турында безнең институтта бик күп, бихисап күп китаплар чыга. Һәрбер бүлектә дә, безнең өлкәдә дә, әле менә күптән түгел генә Элса Самуиловна миңа списокны китерде исемлеге белән. Республика күләмендә безнең менә үзебезнең чыккан китапларны тәфсилләп һәрберсе дә һәрбер министрлыкка, кайсы китапханәләргә һәм нинди безнең менә бүгенге көндәге төп учреждениелар бар, мәдәният, сәнгать өлкәсендә кагылган уку йортларына һәммәсендә дә бер генә экземпляр түгел, берничә экземпляр бирелеп барыла. Һәм инде ул гына да түгел, без соңгы вакытта инде сайт бик актив эшли безнең, алар PDF форматында күрсәтелә. Менә мин сөйләп киткән безнең электрон вариант китапны сез ачасыз икән, Поволжье дигәнне, һәм аның һәрбер бите күренә. Ул гына да түгел, сез анда менә нинди фронтоннар бар, нинди капкалар бар, нинди тәрәзә йөзлекләре бар. Һәрберсендә карап алып, үзегезгә шулай күчереп аласыз. Анда әле безнең кичкенә генә анализыбыз да бар. Шул ук вакытта безнең менә хәзер татар костюмы буенча үзегез күреп торасыз, бик игътибар үзәгендә бу китап шулай ук сораучылар бар. Без аны да шулай ук PDF форматында бирдек. Сез аны шулай ук һәрбер битен карап, терминологиясын да кулланасыз. Ул гына түгел, мин инде барсын да әйтеп бетермәдем. Шихабетдин Мәрҗани, Каюм Насыйриның әйткән сүзләре русча, татарча бирелгән. Менә аларны да сез карый аласыз. Сценография һәм бу безнең китаплар билгеле Камал театры үзенә тикмәгә генә алмады, чөнки иң күп безнең инде халык йөрүче ул аудитория, беләсез, Камал театры. Шуңа күрә алар һәрбер театрда да бар. Шул вакытта инде ул сатуда алар кулында. Мин һәр вакытта да семинарларда катнашам. Бу өлкә белән кызыксына безнең фольклор коллективлары да, костюмнар буенча да инде без семинарлар үткәрәбез. Шулай ук төбәк ара үтә торган Идел йорт фестивале кысаларында режиссерлар, актерлар килә, алар белән дә очрашабыз. Билгеле зур эш алып барыла. Бәлкем киләчәктә бу темага безнең мәктәпләрдә дә сөйләшү кирәктер, чөнки безнең менә бию шулай ук театр элек-электән алар мәктәпләрдә дә булган. Түгәрәкләр булып кына түгел, инде хәзергә андый мисаллары да бар. Мәдәният министрлыгы тарафыннан шулай бик зур игътибар бирелә бу өлкәдә. Быел зур казаныш булды дип уйлыйм мин. Республиканың мәдәният башкаласы дигән, культурный столица республика дигән зур конкурс булды. Менә шушы конкурс кысаларында да шулай ук безнең очрашулар була. Һәрбер муниципаль район белән андагы килгән һәрбер музей хезмәткәрләре белән сөйләшү бара. Ул инде шушы фестиваль кысаларында да безнең белән аралашу бара. Семинар турыдан-туры практика менә шул миңа калса күбрәк файда бирә дип әйтер идем мин. Теоретик ниндидер конференциялар алар да кирәк. Аның һәрберсенең үз урыны бар. Менә һәрбер төбәккә барып сөйләшү миңа калса бик кирәк. Чөнки бүгенге көндә сез беләсез, безнең мәдәният үзәкләре, ул клублар, һәммәсе дә инде музейлар да
урта ачалар, анда түгәрәкләр оештырыла, һәр Актаныш районында беләсез инде, анда театр коллективлары бар, аларга мәсәлән өйрәтү дә кирәкми, чөнки халык ул сәнгате үзенең закончалыклары буенча үсә. Анда профессионал сәнгатькәрләрнең бәлкем катнашу бик кайчакта хилафлык та китерә торгандыр. Мин бу очракта инде безнең бүгенге көндәге милли йолаларыбызның шундый форматка күбрәк күчү китү борчый, чөнки бу үткәргән менә чараларда бик ул чагылыш таба, безнең костюмнарда да, бизәлештә дә чагылыш таба ул, чөнки профессиональ сәнгать үз урынында, халык сәнгате шулай ук үз юллары белән үсәргә тиеш. Билгеле, профессиональ сәнгать һәр вакытта да халык сәнгатенә нигезләнеп үсә. Шуңа күрә безнең традицияләрне саклап, бүгенге көндә аларның күрсәтү, тарату һәм инде яшь буынга үзебезнең милли байлыгыбызны җиткерү бик мөһим. Шуңа күрә дә безнең бүлектәге менә соңгы вакытта безнең инде юләнеш алганбыз икән, музейларны күрсәтү, һәрбер инде музыка өлкәсен генә алсак та, һәммәсендә дә без бик зур игътибар бирәбез, шулай ук тел мәсьәләләренә дә. Безнең китапларда һәрберсендә дә сез менә художественный текстиль интерьеры татарского театра дигән текстиль интерьеры дигән китапта без анда һәрбер төбәктә менә шушы сәнгать төрләренең тукучылык, шигү сәнгате һәм башка төрләрнең һәммәсенең дә ничек яңгыравын күрсәтәбез. Безнең киң таралган әле шамаил дигән сүз дә ул төрле төбәкләрдә төрлечә әйтелә. Аны Казан ягында беләләр, мәсәлән Актаныш ягына барсагыз, аның исемен белмәүдән түгел, анда икенче төрле әйтелә ул. Түбән Новгородка барасыз икән, анда аларны катым диләр. Шуңа күрә без һәм игътибар бирәбез диалектларга да, комплекслы анализ дип әйтер идем, безнең эшләребездә чагылыш таба. Рәхмәт. Бармы сорауларыгызда? Ай. Рауза ханым, этнографик музей белән бик зур эш башкаргансыз костюмнар өлкәсендә. Бу китапның дәвамы булырмы икән? Миләүшә Галиуллинага бик зур рәхмәтлебез. Ул безнең тасвири һәм гамәли сәнгатьнең бөтен өлкәләрендә дә йөзеп йөри дисәк яңгышмам, һәм шул театр, музыка өлкәсендә дә бик күп аның саллы мәкаләләре бар. Инде бүгенге көндә Миләүшә сезгә, миңа калса, антология, үзебезнең мәкаләләрдән җыеп антология эшләргә дә мөмкин. Безнең бу хезмәтебездә хезмәтебезнең дәвамы булыр дигән өмет бар, чөнки без 2 ел элек шушы бүлек хезмәткәрләре барыбыз да барып Төрки дөньясындагы булган бөтен байлыкны өйрәндек, иң беренче чиратта билгеле татар сәнгатен. Һәм инде андагы байлыкны шуннан кайткач туган проект бу. Татар костюмын күрсәтү инде аның дәвамы булыр дибез, чөнки гамәли сәнгатьнең башка өлкәләрендә булган безнең шигү, тукучылык сәнгате һәм башкалар да бик күп әле коллекциялар бар. Аның дәвамы булыр дибез, шуңа күрә дә без аны татар коллекцияләре сериясе дип атадык. Һәм инде сезнең белән дәвам итәрбез дип уйлыйбыз хезмәттәшлекне. Без заманында сезнең белән татар сәнгатенә багышланган терминология буенча эшне башлаган идек. Сер түгел, бүгенге көндәге безнең сүзлекләрдә русча татарчага сәнгать өлкәсендә игътибар бирелгән иде. Фирдәүс Вагапованың сез терминологический словарь по искусству дигән сез аның саллыгына шулай китабын күргән идегез. Безгә бүгенге көндә татарча, русча сәнгате шулай ук терминологиясы буенча хезмәт кирәк. Сезнең булышлык белән бәлкем без анда йөреп чыгарбыз дип уйлыйм. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы? Гүзәл Файдархановна, менә мин сездән сорыйсы килгән иде. Сез әйттегез 63-нчы елгы экспедиция нәтиҗәләреме? Ничек шулай килеп чыкты, шул заманнан бирле бу китап чыкмаган? Монда бит инде ярты гасыр, bundan артыграк вакыт узган. Ну, мин институтта качан килдем? 10 ел бар инде, шуның өчен ята иде, опись язмалары кирәк иде эшләргә. Баштан моны карадым, аннан соң башта оцифровка ясадылар. Безгә кем булышты? Наркиш Муштари шуды, Ренат Еникеев композиторның хатыны иде. Аннан соң Бүтінсех мәрхүм Венера Ганин Айдар Файзрахманов радиокомитеті, ол оцифровканы ясады безгә. Оцифровку ясагач китерделәр
Безге бу компакт дисклар, аларны тотындым тынларга. Ну, тисе эш бармыш ул. Цифровка ягынан төрле мәсьәлә булган. Шуның өчен мин вот только тарату турында әйтергә, китаплар тарату турында әйтергә теләдем. Безнең сайтта дөрес әйтәбез, китаплар куелган, ләкин диск юк. Хәзер вот уйлап торабыз, бәлки QR-код белән ничектер күрсәтергә аларны. Диск, да, китапларны карарга мөмкин, дисклар юк. Вот вы ягынан Аудиофайл же можно, например, там вашу группу ВКонтакте взять. Вот Замечательно. я вон как Не раз мы WhatsApp, а вам как раз ВКонтакте. подготовили данные о нашем институте, и мы специально даже сделали такое вложение. Здесь вот указаны все контакты наших сотрудников. Можете непосредственно тоже общаться и вести, вот, я думаю, такой конструктивный диалог. Нет, диалог мы можем вести, но вот эта запись-то все-таки музыкальная, она где-то должна присутствовать в интернете тоже. Даже сейчас вот у меня сын, поскольку уж такой крутой компьютерчик, говорит, ну, нет уже в жестких дисках, сейчас вообще на ноутбуке все переходят. А если их прокручивать, получается только на этих вот Біздің өзімізден тұрады, біз проигрывающей ханым өзімізге аппаратуре. қоярға керек. Инициатива Мен айтам, қоярға чиновник керек. сказать должен быть. Ертегі қоярға керек. Чөнки сайт безнең яхшы гына эшләп килә. Ертегі безгә язмаларны бирергә кирәк һәм куярбыз ертегі. То ли потому, что это нематериальное наследие, мен карап торам имескә ул консерватория, безнең дә Казан консерватория. Алар шулай вот это эстәмә куялар диск. Кемдер уже флешка куя. Бу все-таки компьютерга мөмкин тыгарга вот хәзер. Инициативаны ВКонтакте хупларга очень кирәк дип просто размещать и все. Все Размещать, да. будут А то слушать. битен се хәзер миңа язар, гүзәл тапал җибәргә Контактта и Телеграмда. Мгм. Можно в YouTube Көн буе утырырмын. как видеофайл Щебет. сделать. Güzel Фәзәхман, тагын бер сорау. Вот менә шушындай элек экспедициялар узган, әйтик, хәзер шушындай өлкәләргә барып шушылай фольклор җыр яздырырга мөмкинме, яки инде бу хәзер югалып бетеп барамы инде мондай җыр җырлаучылар, мондай борынгы җырларны белүчеләр, алар сез ничек уйлыйсыз? Кирәкме Ну, ул? хәзер? алар китәләр Кирәкме инде. түгел, мөмкинме ул? Китәләр, ләкин искиткеч ниндидә яңалыклар керә. Очырыбыз. Вот мин бишек җырлар буенча эшлим. Шуның өчен бик кызыклы шундый Пәйгамбәр Мөхәммәдкә багышланган бишек җырларын җырладылар. Ком, я хабиби кантанам. Сорадым, нәрсә аңлата бу сүзләр. Әйтә, уй, аш күземне, йом күземне, юкла. Шундый тәрҗемә миңа биргәннәр. Вот шундый бишек җырлар. Мин аның турында мәкалә бастырып чыгардым. Искиткеч. Очырыбыз. Бу кайсы диалект? Бу Ульяновский өлкәдә. Бу гарәпләр телдә ул җырлана. Ком, я хабиби кантанам. Ну, монда хабиби инде фарс телендә дә җырлый. Татар телендә түгел. Безнең үзәктә шулай ук сәнгать белгече Гөлназ Елемҗанова эшли. Ул экспедицияларга актив йөри, бәлкем берничә сүз әйтеп китерсез өстәп. Монаңны әйтеп китимме алайсам? Ул әле музыка фольклор гына түгел, безнең бию фольклорын да өйрәнә. Экспедициялар буенча өстәп кенә әйтеп китәм Гүзәл Фәзрахмановнага. Безнең институт тарафыннан ел сайын берничә экспедиция оештырыла. Ул комплекслы экспедициялар дип атала, чөнки монда төрле өлкә буенча белгечләр чыга, филологлар да булсын, текстологлар булсын, һәм бездә чыгабыз сәнгать бүлеге, менә мәсәлән, Наталья Владимировна да йөри, башка ниләрдә, Рауза Рифкатовна үз өлкәсе буенча да йөри инде әйтеп китим алайсаймы, һәм башка менә музыка өлкәсенә килгәндә инде төрле
өлкәләр бар, төрлечә һәр җирдә сакланган, ләкин мәсәлән без былтыр бардык Мордовиягә. Мордовиядән да хәзер дә әле йола җырлары сакланган, анда кыз елатулар бар, менә без инде аларны онытылып беткән юктыр дигән идек, ләкин шундый үрнәкләр дә әле яздырырга туры килә. Биюләр дә яздырабыз, кызыклы гына биюләр дә очрый анда. Күпчелек әлбәттә менә бөтен җирдә таралган җырлар, ләкин эзләнгәндә әле кызык кына шундый үрнәкләр табырга була. Без Мордовиядә дә, Чувашиядә дә булдык, һәм Себергә дә йөрибез ел саен, менә Төмәндә, Томски, Кемерово өлкәләрендә эзләнүләр бара, алар туктамый, чөнки җырның булуы яисә булмавы да ул үзе дә бер факт. Бу традиция сакланамы? Үзгәргәнме ул? Ничек итеп ул жанр бәлки трансформация үткәндер? Менә нинди формада хәзер саклана? Бу өлкәдә күп кенә безнең бик күп эзләнүләр һәм ел саен китаплар да чыга бара бит, һәр өлкә буенча, һәр район буенча әкрен генә ул материаллар чыга да баралар. Менә соңгы еллардагы экспедициялар Ел саен буенча чыга. инде бик күп безнең китаплар чыкты бит. Аерым 30-га аерым якын. районнар буенча 30-га якын китап чыга. Алар белән танышырга була. Безнең сайтта да алар барысы да бар менә. Һәм анда нәрсәләр нинди үрнәкләр язылган да, һәм аларның анализы да бирелә. Һәр бер шушы экспедициядә катнашкан галим ул үзенең бик кызыклы гына мәкаләләрен бастырып чыгара шу җыентыкларда. Бурятия. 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 Ну, я пока могу сказать только, что мы едем в Бурятию, но более подробно пока информации какой-то нет, потому что все по ходу действия будет решаться. То есть мы всегда объезжаем места компактного проживания татар в тех или иных регионах. Вот. Пока еще формируются планы, то есть идет переписка, соответственно, какую-то более подробную информацию мы предъявить не можем. Барган очракта нинди дә булса яңа материал барбырда очрамыйча калмый. 2004 елда без Иранга барган идек. Менә Иранда булган татарларны без ничек яшәү рәвешен гомергә дә белми идек. Татари дип аларның фамилияләре һәммәсенең дә менә анда Төркмәнстаннар белән бергә инде төркмәннәр белән яшәгән татарларның шулай ук өйрәндек. Казах далаларында да булдык. Инде безнең Башкортстанга ел саен барабыз. Башка төбәкләрнең һәрбер төбәктә дә һәр вакытта да яңа материал бар burada кайта. Чөнки һәрбер безнең ул носитель культуры дибез. Җырчымы ул, анда әкият сөйләүчеме яки безнең осталармы, һөнәрчеләрме, һәммәсе дә безнең сәнгатькә инде өлеш кертмичә калмый. Шуңа күрә дә безнең һәрбер китапта беренчеләрдән булып без менә бирә башладык осталарның да исемнәрен, җырчыларның исемнәрен, аларның биографияларын. Ул гына түгел, билгеле без аларны язып та алабыз. Инде безнең шулкадәр фонд сакланган, безнең монда үзеп кенә биргән материаллар менә безнең йортлар буенча чыккан ул китапта 300 бит тора, әмма аның артында күп материал бар. Шуңа күрә дә белгечләр генә түгел, күмән киң даирәгә кызык дип уйлыйм мин, безгә мөрәҗәгать итсеннәр. Алар инде безнең кайбер бүген көндә менә Сәхтиян коллективы бар, күм белән эшләүче, алар килеп карап алып, инде матур өлгеләрне, үрнәкләрне алып, менә яңа үзләренең коллекцияләрен шулай ук байыттылар. Бу бөтен өлкәгә дә кагыла, билгеле. Бурятияга степ кенә китәм, ләкин барыбер дә инде хәзер менә безнең чыннан да формулаша, нәрсә кайда барачак, ләкин ул комплекслы экспедиция булыр. Шулай да анда музыка белгече дә һәм менә кул эшләрен, йортларны өйрәнүче галим дә, тел галиме дә булачак. Барыбер аны инде бөтен булган материалларны без кая барсак та һәр яклап бөтен әйберне, традицион сәнгатьне һәр яклап өйрәнергә тырышабыз. Билгеле, ул төбәкләрдә Фольклорын да башкасын иң да зур барсын. кызыклы проблемаларның берсе ул багланышлар, мәдәниятләрнең багланышы. Безнең шуңа күрә дә иң кызык менә материалларыбыз ул Түбән Новгородта булды, ул шулай ук Кукмара районында булды, Балтач районында, мәсәлән, Удмуртлар, Марилар, Керәшеннәр, Мишәрләр, менә бөтенесе бергә катнаш булган регионнар, иң кызык регионнар. Бик кызык результатлар күрәбез. Менә шул проблемаларны өйрәнү шулай ук безнең фәнни өлкәләрнең берсе. Төгәллибез. Төгәллибез һәм сезгә без бик рәхмәтлебез игътибарыгыз өчен. Сезнең китапханәгезгә шулай ук без безнең байлыкны бирәбез.
Рахмат бик зур. Төгәллибез матбугат конференциясе.